Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni dua vata voli toka mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua, kena namaki tu na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Kidavaki kemuni vata ena yakavi vinaka edaidai, mai na 6 ki na 7 na kaloko, Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. E na noda moni na itokani. O Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Vakataka vinaka na nomu sede. Vakadua, vakadua. Maroroi tiko, maroroi tiko na sede. A, sa maroroi tiko. Sa gauna ga ni Ko ni maroroya na kania na sarasara. Sega ni kania na sarasara. Matai ga ni vanua tiki kena ko na sede na noa, au vakavou koya, vakasoburi koya i Vigo. Na tusu kaya. Io, na sova. Kuri dau vakatukutuku. Musu mai kena na noso ni votovoto ni lori. Musu mai kena na noso votovoto ni lori. Vata vica vata tale na voto na vica na macawa sa oti ko se bera ni saumi. $50. Musu kece mai $50. Sega tale, o iko tukuna mo vakavoto keu na macawa sa oti. Io, ko gone, so tale, so tale, se ko gole cava, e? Io, $20 ga. Ke vakaivolataki tu, e? Ko na $20 ko extra ya? Sa tara tale mai. Na vale. Oi, dua na round off vinaka cakava o koya, ko na $10.50, $11. Io, baleta na ca ni dinau. Isa, baleta koya, matai ni ka, au sa sega ni kila na cava mo tukuna. Baleta koya kevaka me voto vei Rajnesh. Io. Se vei Ravines. Io. O koya na sini vaya, e? Io, Ravines ya, iko momo Mika. E? Io, io, dina, dina. Au sa dau tukuna tiko mo. O kedaru daru veiwekani tiko. Right. E sini daru veiwekani vanua lori. Se vata vata me, dou mada na vakamacala. Io, na lori qori, e sega ni veiwekani. Baleta na gauna tauvimate kina o momo. O cei dau raici koya, o vugona. Io. Io. Me voli na pai. Dau voli kena ika. Na nona birthday, nona birthday, sa dau raici koya. O cei vakani koya na pai? Na vugona. Io. Dua na pai kana vinaka dau bula tu mai. Na bula na kawa iTaukei. Dina sara. E, na bula ni veirairai, ni kena veikau. Kevaka me mositi ko momo, ke ko biuta tu na pai, o bula mai na keke. Io, ko gona. E, au sega ni kila tu na nona birthday momo. Io. Ia, au mada au sega ni kila, kevaka au kila mai. Dua na mo kila. Au order-taka sara ga vei Titotoka. Titotoka me sara mani. Dou bula vinaka na staff ni Titotoka ena yakavi nikua vei marama tau. Marama ni Lau, malo bula vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na gonevuli ena vuku ni qito ena macawa oqo. Right, qito, se bera na qito nikua na noa, otioti ni nodra mai qarava kina na veitarogi na luveda. Lana. Na Lana. Right. Year 5 and year 7, ia, sa oti ya. Ia. Sa vakanamata ni qo ena qito, na mua ni macawa ni qito. Right. Fainala ni Eastern Zone, vata kei na Southern Zone. Right. Ena macawa oqo, keitou na tiko tale ga ni kina ena vuku ni kena bula goci tiko mai o kemuni na lewe ni vanua. Ena veimacala ni qito taucoko sara qori, tubutubu, dau ni veisusu. Right. Bibi na noda veitokoni vei ira na luveda. Wini se lusi, ra tokoni tiko ga, ra vakaukauwataki tiko so sa dau lose hope. Dau nomu vinaka sara, isa, kua, kua, kua. Noda itavi na itubutubu, meda na vakadreti ira tiko, rogoca qori sega ni kena icavacava. E, kevaka e lomadra dina na qito, kevaka e tiko dina na taledi. Io. Ena dua na ga vanua balavu sara, era na ciciva se ra na yacova ena nodra veigauna vinaka na sa. Donu vinaka. Macawa sa oti tu sara mai Dawasamu. Right. Siga Vakarauwai, a veiqaravi tu mai kina na rara ni koronivuli mai Dawasamu Secondary, vata kei na rara ni koronivuli mai Natovi. Dua na qito totoka ra vakaraitaka tiko ira na luveda. Vakavinavinaka tiko yani vei kemudou kece sara na qasenivuli, bula tiko yani vei UB. Veiqaravi tiko ena macawa sa oti, vata kei na vei match commissioner, turaga mataqali. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena macawa qo. Na macawa qo sa na tokitaki mai na fainala ena rara levu na HFC Bank Stadium ena koro turaga levu e Suva. Qito ko kua rau vakayacora na under 18 na macawa sa oti ni Lalini Memorial School. Oi, oi. Vata kei na koronivuli mai Saint John's College mai Cawaci. Ena matai ni semifinal. O Lalini o koya mai na wasewase na Tokalau. Koya undefeated tiko. Right. Me yacova mai qo. Sa dina. Io, champion tiko mai ra ya, QVS. Kena ibalebale, na macawa oqo, dua na qito vinaka rau na cakava o rau na matatimi e rua. Final. Rau na final tiko na macawa oqo, o Lalini vata kei RKS. O RKS vakadavori QVS ena rara mai Dawasamu ena macawa sa oti, 22-17. Io, Lalini e vakacaqerataki Saint John, 29 sega. Balebale dua na kavetani tiko ni timi ni Lalini, dua na cauravou ni Mokani. Na vakabula tiko yani vei turaga Tai, vinaka vakalevu sara, totoka na vakamacala na cakava toka o koya. Tukuna o koya na, ni veisureti tiko vei ira na vuli oti ni Lalini ena macawa oqo ena vuku ni fainala, qai tukuna o koya, keitou kauta tiko ga oqo na yaca ni Kalou. Na keitou vakanuinui tiko vua na Kalou ni vukei keitou tiko ena veika kece keitou sa rawata vata ga kina, vei ira na sega ni via biuta ira na yacadratou na vuli oti, na vakabula tiko yani vua na turaga na vuli oti vei Makara Sekaseka. Au vakabauta ni marau sara tiko vakalevu turaga mataqali ena vuku ni qaqa ni matatimi ni Lalini. Ia macawa oqo, ena qai macala kina e dua na ka, na final levu rau na sota kina o Lalini Memorial School kei Ratu Kadavu. Rau sa sota oti mada ga na timi e rua, Lalini vata kei RKS, dua na qito ko koya, veivolekati na kai, 14 vata kei 12. Donu vakavinaka. Ia, oqo na qai lai macala ena final ena Eastern Zone, right, ena macawa oqo. Right. Donu vakavinaka. Eastern Zone, e? Eastern Zone, right. Right. Na Southern Zone tale ga. Io. Rau na final kina na matatimi ni Nasinu kei na matatimi ni Suva Grammar. Aha. Ruarua, category ruarua, under 18 kei na under 19. Sa dina, sa dina. Vakatale ga kina vakanuinui vinaka vei ira na luveda gone yalewa, ena luve. Aha. Ra qito tale tiko ga final tale ga ena macawa oqo. ACS vata kei Sila, e? ACS vata kei Sila. Na fainala tiko kina ena macawa oqo, na rugby under 18. Vakatale kina vei iratou na gonevuli qo ena MGM, kei na koronivuli na, Mai Serua, Lomeri. Right. Lomeri. Lomeri, Lomeri. Wasewase mai na yasayasa vaka-Ra, ratou sa fainala na macawa sa oti. Vakacava na icake cakava na cauravou ni Natabua? Banana kick. Cuvu. A boi, a cuvu, sorry. A boi au sara ga, e? Totoka, rairai vinaka. Na mataqali cakecake vata ya ko cakava o cei na fosi ni Dan Carter. Dan Carter. Sa boi au. Na kena cici mada ga na poleda, raica tu ni cava. Io. Qai lai banana o koya na loma. Dau vakasamataka ni dau caqe tu na fosi ni matatimi ni Kangaroos, na matatimi tale ga ni, na dau qito league, e? Io. O Jonathan Destin. Right. Vata sara tu ga na iwalewale na dau caqe, ia sa bau totoka, kena dau vakavakarautaki tu mai na gone tereni. Vakatovotovotaki tu kina sa mai laurai votu. Right. Ena iotioti ni caqe ka vakavuna vei iratou na qaqa. Donu vakavinaka sara ga, donu vakavinaka. Ratou mai qaqa kina ena macawa sa oti, da vakavinavinaka tiko kina. Na taledi tu vei ira na luveda, e? Io. Raica ya, ya mai ni ama la soka ya, na rakavi tale ga, rawa ni kauti keda dua na vanua levu sara. Na vuku ni veikonitaraki eso sa tadola tu mai na veiyasai vuravura, mai Varanise, mai Igiladi, mai UK, na veivanua eso, Niusiladi, Australia. E rawa ni da laki vakaitavi kina, da vakayagataki kina na taledi vinaka, vakaiotaki kina na Tamada Vakalomalagi, me da vakayagataka ena kena ivakatagedegede e cecere duadua. E, o ratou na gone mai valu sa tukuna ga me ratou tereni vakakoya, me ratou qito soka, me ratou lai qito e dua na Spain. Io, vei dua na matatimi mai tai. Tou, kena ibalebale sa via lako iko, via kauti iratou tale ga na gone. Sega, sega, me ratou lako ga ratou, baleta ni o koya e vica ga, e vica ga na qito sa lako mai na milioni. Raica tiko mada na qaseqase. Raica tiko mada na qase. Sega tiko mada tale me cava? Me lala na nona itikotiko. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers. Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, dua tale na siga, siga Lotulevu. Donu vinaka. Mautaki tu na Thirsty Thursday. Era kere itavi, vakanuinui vinaka vei keda kece na itovotovo sa koto, na veitarogi vei ira na luveda sa voleka tale tu ga mai. Right. Vodo vata kece tu ga na qito, na veitarogi, na vuli, na matavuvale, na kena qaravi, na ka kece me baleti keda. Donu vakavinaka. Da vakavinavinaka tiko ga. Au na bedra wa ciqoma vei kemudrau na turaga na siga nanoa. Io. Au sa maroroi tiko qo me lai soli kei ko barbecue sara gratitude concert. O, donu vakavinaka sa. Right. Mataka ga, mataka tale. Vakadua. Right, donu vakavinaka. Vakacava mo solia me dua nomu tikica me nomu katini? Sega, a guleca na katini qo. Guleca. A ke kitava. A ke kitava. Matai ni wasewase ni sede, a 20 dola, so na votovoto na noa. A sa guleca tu na katini. E, na vakadinadina, ni vakamacala na siga ya, kevaka soli vua na milioni, me na wasea na katini. Kemudou. Ko na ilavo lailai mataka. Sega ni wasea tiko na kena katini. Qo na, ko na noda veitalanoa sa oti qo. Tukuna o koya me ratou sa vakau kece na luvena i Spain. Me cava sa ratou vakau kece na gone i Spain? E cava tiko i Viti? Raica, au tukuna tiko na milioni e kauta mai na soka, na football. Na lialia wale ga na Me ratou na sa terenitaki na luvequ, me ratou lako yani, me ratou laki curuma e dua na kalavo ni qito mai Zealand oya. Right. Era ni vatotolotaki na Vatotolotaki ratou. Io, io, rogoca na ka tukuna na vakasama ni qase mai Zealand. Vakasama ni qase mai Zealand. Sega, qai vakasamataka tale. Mai vinakata o koya me lako totolo vale. Sega, sega, mo qai vakasamataka, e? Na milioni ko sa via ciciva qo. Io. E? O tukuna tu mada qo iko ni dua na gauna yani vinaka na tu i Viti. Right. Io, me lako na tu i Viti. O yau ga mo tu i Viti. Na sega ni no tu i Viti, iko no tu i Viti, iko mai valagi. Sega tale ni tu i Viti, au tu i Viti. Gratitude concert. Ni mo saka na tu i Viti. E? Gratitude concert. Siga Vakarauwai qo, namaka ya. Io. E, na soqo bula. Vakavinavinaka tu ga i dole ni veika eso eda dau veivola tu kina. Na gratitude concert ya, na qai sa tavi tu i Viti lailai. Oi. O koya laga sere. O koya laga sere kina. Io, na Tauvu Tribute. Right, right, io. No, sa veitalanoataka tiko na tu i Viti, o tu i Viti, o tu i Viti lailai, no qai sota. E, na gratitude concert qo. Kakua ni vakawelewele ratou na Tauvu Tribute. Ratou na vakataratara tiko ga ena siga Vakarauwai sara ga qo. Sega, lesu vei tale na nomu veitalanoa, sa dua na, au vakasamataka tiko, e. Dua na marama tina, James. E sa vinakata me sa lako i valagi. Oti sa na veitalanoa nanoa, e. Nikua sa tukuna o koya me sa kauti iratou na luvena i valagi. Io, me ratou lai Na bula cava tiko i valagi, na bula cava tiko i valagi, na cava tiko i Viti. Sega, na milioni vatu vaya, sa rawarawa sara ga na kena, vica kece, caqe ga vaqo, caqe ga vaqo, sa dua tu na vica vata. Iko mada ga na veisau macawa rua milioni. Ia, na saga ni bula toro cake. Ia, dina, dina. Ia, dina. E dua na gauna ena rawa. Right, no. Ena rawa ka na sasaga, e dua na qito vinaka ya, raici Roy Krishna. Right. E mada ga na noda vanua, da sa qoroya cake tiko ni lai kontaraki wale tu ga qo vei iratou na matanitu Togo, e. Donu vinaka, donu vinaka. Io, i noda vanua mada ga dua na qito sa levu tale ga qo, sa vinaka qo na soka. Io, o Cavani, o Tabani, biu tiko me lako. Sega, au sa tukuna tiko me vaka ni sa cegu o Messi. Io. O koya me sa na veisosomitaki vei Nola Yaca. O cei? O ko. Keirau sa set sara tu. O Davis. O Davis me ra veisosomitaki Nola Yaca, o koya me sa tekivu mada ga na timi ni Barca. Keirau sa on tu mada ga qo, keirau sa tekivu mada ga. Iko timi ni Rewa. O iko sa sasaga tiko ga, sega, talevu ni tasiri. Io. Talevu ni tasiri. O iko, o ni sasaga mada Spain, saga mada ga mo vueta cake mai na timi ya. Oi, kipa, kila. Bayern dia. O, io, dina, iko kevaka mo kipa ni timi ni lewa. Io. Na veiririri vinaka sara, no marama balavu. Rewa. Na qai rere vinaka tale ga ni o Dai. E rawa, baleta au tale ga goalkeeper ni timi ni netball. O. Netball ya. Sema. Io. Sema, sema sara tu ga, au rawa tale ga ni goalkeeper ni timi ni yalewa. Iko gone au tukuna mo na vakaukaua yago vakalevu, na neitou gym sa tiko mai qori vei keitou i Laqere. Io. Dua neitou gym bau keitou na yasayasa ni Makoi. Sa dina. Gole yani lai tereni kina. Tereni. Mo laveka bibi vakalevu, me rawa ni tauna e nomu. E au, ko ni beci au. Au sega ni beci iko. E tabu. Io. E tabu vei keirau na beci iko. Sega ni rawa sara ga. Sega ni rawa. No, no. Io, iko sa vakaraitaki iko tu ga. E cava? Na marama ni Viti. Right. Rairai vinaka na nomu bui ni ga. Kevaka mo qai E vica na isau, vica na isau, kevaka au lai goalkeeper, vica na isau. E na vakatau sara ga na nomu tarova na polo. Io. Oi, lei. Oi, ni vinaka vei kemuni sara na luveda ni na vakaitavi tiko ena bogi ni macawa oqo ka tubutubu tiko na veisusu. Ena vuku ni nodra cuqeni tu na vuli na luveda. Ko na goalkeeper ni Argentina. Taledi. Era biuti ira kina na tamata vakalomalagi. Right. Bibi meda dau tokoni ira tu kina. Ko na goalkeeper ni Argentina e lai tiko na nona ring finger. Iko kece. E kamusu. Kamusu na nona ring finger. Io. Iko ni tu kece na nomu finger. Right. Kena ibalebale polo kece ga o tarova. Vakadua. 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 A? Dua tani. E sa na milioni na kemu isau i marama tau. Au sa na sega ni lako ya. Io, au na qai nanumi kemudrau tu mai na noqu itokani, baleta kemudrau qori itekitekivu, e? Io, dina sara. Io, itekitekivu ni tatadra. Io, tatadra. Keirau na qai masulaki iko. Da, ka bibi meda dau veinanumi na masu. Right. E so era sa nanuma tiko vaqo ni so na ka era nanuma mera na laki tatadrataka, mera na laki yacova e dua na gauna. Kedatou na kena vo, nodatou itavi, da dabe vata, da masu, da veitokoni. Veitokoni vaka, kevaka i James, ke ka voleka mai dua na gauna. Au sega ni masulaka au me na rawati na tatadra. Au masulaka wale tu ga na laki levu, wale sia mai na loloma se sega. O koya ni na lako i kea sa na gole i kedaru. E sega ni rawa. Mai, sega ni rawa, tabu vei au ya, tabu. Dau nanuma lesu nomu itekitekivu, me vaka ga au vakaraitaka toka na noa ya. Me vaka ga na nona taubaleta ga ni marama tinana ya. Right, dina sara. Mai na Sahara Desert. Right. Au nanumi kemudrau tale ga. Io. Drau dinata na nomudrau bet. Io. Kei na veika tale eso. Drau vodo free. Sa lolo kauta mai, sa yaco i vanua ya. Rau mai lolobu. Sa yaco i vanua ya, au sa vinakata me dua na ka me nomu souvenir lesu mai, au sa nanumi momo. Io. Qai kauta mai ko dua na ituki ni tabili. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG Narayan? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Vinaka vakalevu, vinaka. Mai, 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 otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni ni kabani totoka o Punjas. Right. Snack Crackers for moments worth sharing. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ena yakavi vinaka nikua, so sara tiko tu na cakacaka, osooso ni gaunisala tu qo, qaqarauni tiko vei keda na draiva tu vakalori, levu na vakacalaka, mataka na noa. Raica tiko dua na iyaloyalo na kena curuma na dua na lori na kona office qo. Io, Waimanu Road. Epworth Clinic. Right. Io. Dua na sala mada na nomudou vakacabisika. Io. Mataka caca. Mataka caca, mataka caca. Sa dina. 2 na kaloko ya tu kina vakacalaka ya, sega ni lewa vinaka beka o draiva na rai moce beka. Da sega ni kila ni tuvaki ni bula e tu kina. Right. Baleta ni sega ni vakadinadinataka. Raica na ni mateni toka. Oh, na yaqona ni vavalagi rau sega ni salavata vata kei na draiva. Na lori e rau sega ni veiwekani vata kei na yaqona ni vavalagi. Kevaka o sa gunu, e rawarawa. E rawarawa na formula ya. Ni o sa gunu, kakua ni draiva. Ni o sa draiva, kakua ni gunu, ni rawa ni yaco kina na veivakacalaka. Vei kemuni na draiva sema tiko mai weekend qo, qarauna ni vinaka tiko na bula ena veivanua sa da na gole kina, ena vuku ni noda vakalori tiko ena tolo ni gaunisala, mo maroroya na lawa ni gaunisala. Nanumi tiko na vuvale, nanumi tiko na vuvale, nanumi tiko e dua ga na bula, na gauna ga sa kau tani kina qori, sa koya sara ga ya. O cei na qai veivakani vei iratou na veitinani mai vale? E nanumi tu sa qase tu na karua na qase, e? Ena sega tale ni dua. O keda ga. Koya gona bibi tu kina noda vakatulewa, so na gauna da dau cakava tu eso na ka ena dela ni noda sega ni dau vakasamataka tu na veika ena yaco e liu. Dina sara. Da tu mada da vakasama, kevaka au na draiva qo ena dela ni mateni, na cava era ni yaco? Donu vinaka. Era ni ke sega ni leqa o iko, rawa tale o vakaleqa e dua tale. Koya kena sa vinaka ga, taxi. Donu vinaka. Rawa tale, vakilai tu nomu lori, taxi vale. Io, sa taxi, nanuma tiko mo na sobu. Taubale, kevaka sega na so ni taxi, taubale. Io. Ke sega qiri tibika. Ia, vakanuinui vinaka tale tu ga na soqo ni tikina vakaturaga Ono mai Kadavu. O, dou bula. Ena qaravi tiko e Neru ena siga Vakarauwai tale ga qo. Right. Nuinui vinaka vei keda kece sara kei kemuni liga ni veiqaravi. Io. Ena veikoro, tikina sema veiwekani kina tikina vakaturaga Ono mai Kadavu. Isa. Na Ono Day, ena qaravi tiko mai Neru. Right. E Neru? E Neru. Io, e Neru. Neru. E mai Neru iko i vei? Qo. I cake ga qo. Io, cake ga qo, Turaki. Turaki tu kina koronivuli, ena qaravi vuli kina na kena soqo. Vakanuinui vinaka. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka tale na veisoqo tale ena qaravi ena macawa qo. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni kece sara. So ra na gole mai na koro, me ra na gade mai na koro turaga i Suva. Nanuma tiko vei kemuni na sema tiko mai na gratitude concert qo e sega ni saumi. Levu vei keda da taroga tiko, e saumi na nomudou concert, e sega. E sega sara ga ni saumi, ena siga sara ga ni na Vakarauwai. Ena Vakarauwai sara ga qo. Na tekivutaki tiko ena rogoca tiko ena 4 na kaloko ena yakavi. Right. Na varogo sere bula ka sega ni saumi. Na vakavinavinaka e vakalesui tu ena kabani vinaka qo. Na Communications Fiji Limited vei kemuni na dau varogo walesi. Right. Varogo retioki. Yabaki 41 ni yabaki. Yabaki 40. Keirau yabaki 40 tiko na kabani qo. Io. Keirau yabaki 40 tiko na kabani qo na Communications Fiji Limited. Yabaki 41 ena yabaki qo. Kei kemuni na dau vakamuri keitou tu mai na mona livaliva. Na vakavinavinaka, sega ni saumi, dabe, gunu yaqona free, sara lagasere free. Right. Ena rara levu na Albert Park e Suva. Keitou? Keitou tale ga i kea. Keitou na tiko tale ga yani kina ena vuku ni veivakamarautaki qori. Me baleta ni nodatou concert. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Nodatou tavale ni kemuni sa na kauta mai. Au na kauta mai na tavale. Ia, tanoa na kakece. Ni yaqona kakece. Na yaqona ga me qai, ko ga na $100 qori. Sega ni, kakua ni drau lewa na vanua au na vakayagataka kina $100 qo, e sega ni nomudrau itavi, nomudrau itavi ga mo drau solia. Na ka sa solia liga matau, kua ni kila liga. Ia, mo nanuma tiko. Ni na sega ni na putintaka mai na iko na sega ni gunu. E set sara tu ga, au sega tale ni via gunu, au sega ni via gunu yaqona. Ia, na namaki tiko ga ena siga Vakarauwai sara ga qo, namaki keitou tale ena yakavi ni mataka. Sa na mai cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale vakadua ena veitokoni ni kabani totoka o Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Ia, au Mika Qalobula. Elena Domoni. Davis. Ni vaka